Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууын ӕхсӕзӕм август 2007 аз фараст азы размӕ нымад ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад. Ӕрымысӕм уӕды бонты цаутӕ. Ссарӕггаг предметтӕ хъуамӕ сӕ бынаты ссарой Национ музейы. Нӕ республикӕйы территорийыл ссардӕуыд ног историон артефакттӕ. Хуызистытӕ, пейзажтӕ ӕмӕ Цхинвалы хицӕн бынӕтты нывтӕ. Нывгӕнджыты куыстытӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Фӕуӕлахиз рӕстдзинад ӕмӕ абон стӕм нымад паддзахад. Дӕргъвӕтин ӕмӕ зын фӕндагыл рацыд Хуссар Ирыстон, цӕмӕй фараст азы размӕ нымад ӕрцыдаид нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад. Дыууын ӕхсӕзӕм августы 2007 азы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрдыгӕй арӕзт ӕрцыд историон къахдзӕф, ӕмӕ ацы боныл ӕрвылаз дӕр не мбӕстӕгтӕ ӕмбӕлынц цины цӕссыгтимӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Фараст азы размӕ доны ӕхсӕзӕм августы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн уыд ӕрвылбоны хуызӕн ӕнтӕф ӕмӕ мастӕй йемыдзаг бон. Йӕ ӕввахс адӕмы чи фесӕфта, уыдонӕн сӕ цӕссыг нӕма басур. Фондз боны хӕсты фӕстӕ адӕм сӕхимӕ нӕма рцыдысты, фӕлӕ цард дарддӕр кодта, ӕмӕ алчидӕр архайдта йӕ куыстытӕ бакӕнын. Кусын райдыдтой организацитӕ ӕмӕ ведомствотӕ, адӕм ӕфснайдтой горӕты уынгтӕ. Уӕд мах уырныдта нӕ рӕстдзинады уӕлахиз, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм дунейы ӕхсӕнад нын кӕй банымайдзӕн нӕ бар хӕдбардзинады фӕдыл. Фӕлӕ дунейы чи разамынд кӕны, уыдонӕн ис сӕхи рӕстдзинад, кӕцы дзуапп дӕтты ӕрмӕстдӕр сӕхи цымыдистӕн. Рӕстдзинады та бынат ма хъуамӕ уа геноцидӕн. Ӕстдӕс азы дӕргъы цы зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстам, уыцы цаутӕн. Ӕндӕр рӕстдзинад уыд 2007 азы августы хӕстӕн дӕр. Не знӕгтӕ уӕд дзырдтой, ирон сепаратисттӕ, экстремисттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг оккупанттӕ кӕй бацахстой Гуырдзыстоны территори. Ӕмӕ иу ныхас дӕр нӕ уыд, не мбӕстӕгтӕй сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕнӕаххосӕй фыдзнаджы къухӕй мард ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Ныгуылӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ахӕм цауты рӕстӕджы ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы мӕнг дзурыныл. Уӕрӕсейаг ӕмӕ ирон журналисттӕ хӕсты рӕстӕджы куыстой ӕвӕллайгӕйӕ, фӕдисы хъӕр кодтой, фыстой ӕмӕ истой кадртӕ. Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ кӕй ӕрбабырста, уый тыххӕй нӕ къухты уыд бирӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдонмӕ йӕ хъус фӕсарӕнты ничи ӕрдардта. Гуырдзыстоны састы бынаты куы баззадис, сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры куы фӕбадтысты ӕмӕ Ирыстонӕй лидзӕг куы фесты, уӕд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты президенттӕ бахатыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадмӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Уыцы аз дыууын фӕндзӕм августы Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет та бахатыд Уӕрӕсейы уӕды президент Дмитрий Медведевмӕ, цӕмӕй нымад ӕрцӕуа Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад. Ацы бӕстӕйы уӕлдӕр палатӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты ацы сидтыл. Козаты Дзерассӕ Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Историон ссарӕггаг нацийы хъӕздыгад. Арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы нӕ горӕты ӕмӕ алфӕмблай территорийы арӕх ссардӕуы историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм предметтӕ. Зындгонд у, уыдонӕй бирӕтӕ раргом кӕй не рцӕуынц, ӕмӕ уый та фадат нӕ дӕтты нӕ фыдӕлты хъӕздыг истори хуыздӕр базонын ӕмӕ сахуыр кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны зӕххъӕзныг у йӕ уникалон археологон ссарӕггӕгтӕй рагон палеолитон ӕмӕ неолитон дугӕй ӕмӕ рагон ӕмӕ фӕстӕдӕр бронзӕйы рӕстӕгӕй райдайгӕйӕ. Тлийы ссаргӕ зӕппадзты археолог, историон зонӕдты доктор Тъехты Баграт цы историон предметтӕ ссардта суанг уыдоны онг, уыцы ссарӕггӕгтӕн зын саргъгӕнӕн ис. Хицӕн рӕстӕджыты ам ссардӕуыд сӕрмӕтты ӕмӕ алайнаг дуджы артефакттӕ. Дыууӕ мины азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы активонӕй конд цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Цхинвал ӕмӕ йӕ алыварс бынӕтты арӕх ссардӕуы историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ссарӕггӕгтӕ. Ацы бонты Ачабеты хъӕмӕ ввахс цы хъадамантӕ ссардтой, уыдохан сыфтӕсӕм ӕнудӕсӕм ӕнустӕм. Цалдӕр азы размӕ та горӕты зӕронд хайы ссардӕуыд сӕны быркуытӕ, кӕцытӕ историктӕ рахуыдтой ӕстдӕсӕм кӕнӕ ӕнудӕсӕм ӕнусты арӕзт. Фӕлӕ хатт ацы историон артефакттӕ чи ссары, уыдон сӕ басусӕг кӕнынц, бамбӕхсынц сӕ. Находки, которые у нас имеются, которые охраняются и которые в большинстве своем находятся и в Северной Осетии, да, находились и находятся. Получается, что тогда я в самом деле миллиардер, что ли? Если все воспринимать как в долларовом эквиваленте. Неправильно это. Но я бы посоветовал вот этому парню, он этими кандалами, он их нигде не реализует. Это у него по наследству не осталось. Это надо просто констатация факта, что князья Мачабели Князя Мачабели использовали вот эти кандалы для того, чтобы, допустим, за какую-то провинность посадить того же земледельца. Место вот этих кандалов, это у нас в музее. Нӕ республикӕйы территорийыл цы рагон историон предметтӕ ссарынц, уыдон сты паддзахады ӕмӕ адӕмы. Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, вӕййы ахӕм цаутӕ, ӕмӕ уыдон фӕд куы рабӕрӕг вӕййы нӕ республикӕйы ӕддейӕ. Йӕ коллегӕтӕ уымӕн арӕх фехъусын кӕнынц, зӕгъгӕ, махмӕ ссаргӕ рагон монетӕтӕ, ӕхцатӕ ӕмӕ историон предметтӕ уӕй кӕй фӕцӕуынц, зӕгъӕм, Украинӕйы кӕнӕ ӕндӕр бӕстӕты. У меня много коллег в Северокавказском округе, Южный федеральный округ, в Москве, в Санкт-Петербурге, даже начиная с Киева. И когда доходят слухи, что вот от вас кто-то вот приехал, и он с собой что-то привез, и потом предлагал за такие-то доллары, ну, неприятно бывает. Но у нас есть государственный национальный музей, который, дай бог, если даже кто-то что-то не будет приносить, у нас достаточно материалов, чтобы мы показывали мировому сообществу. Сейчас каждый, кто находит какие-то предметы, все они почему-то это связывают с тем, что за эти предметы им здесь или в Северной Осетии, или в Москве, или в Ленинграде будут отдавать доллары. Но у меня тоже есть такие случаи, приходили, сейчас, конечно, уже не часто приходят, и когда приносили какие-то предметы, сразу же их вопрос был такого характера. Это тысячи долларов или 2000 долларов не будет стоить. Не все соизмеримо с деньгами. Это вот мое такое мнение, мнение человека, который непосредственно связан с раскопками, непосредственно связан с обработкой этих материалов, потом с последующей передачей этих материалов в музей. Банысан кӕнын хъӕуы, хъадамантӕ чи ссардта, уыцы адӕймаджы ӕвӕрццаг къахдзӕф. Уый сӕ нӕ бааууон кодта, фӕлӕ фехъусын кодта уый тыххӕй. Ныр уымӕн йӕ бон у уыдон Национ музеймӕ, науӕд та зонад-иртасӕн институтмӕ раттын, ӕмӕ уый тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ бафидой хца дӕр. Если он на память хочет оставить, я не знаю этого парня, я с ним не знаком и не видел. Но вот на его месте я бы вот так и поступил. И вот его фамилия бы фигурировала у где-то в документах, что какой-то мужчина, это осетин, русский или не знаю кто еще, обнаружил где-то вот такую вещь и принес в музей. Так, пользуясь случаем, обратиться к нашим так называемым искателям приключений, у которых у многих появились вот эти металлоискатели. И они бродят часто, вот, грубо говоря, по всем этим, да, нашей территории, сидят ссарын, значит, металлоискатели, металлоискатели. И потом они просто-напросто и ни в музей не приносят, и ни в научный институт не представляют ничего. Никто не собирается у кого-то что-то отнимать. Но то, что находится в земле, это принадлежит государству. Во главе с Анатолием Ильичем они как-то продумают этот вопрос и какую-то определенную сумму выделят нашему музею для именно выкупа у населения вот таких предметов. Нӕ зӕххыл историон ссарӕггӕгтӕ сты нӕ нацийы хъӕзныгад. Уыдон дзурӕг сты нӕ рагфыдӕлты, науӕд та сӕдӕгай азты размӕ. Ам цы знӕмтӕ ӕмӕ адӕмыхӕттытӕ цард, уыдон историйыл. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы бавӕрын, раиртасын ӕмӕ сахуыр кӕнын. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ адӕмон аивады республикон центры хъӕппӕрисӕй Анахарсисы номыл централон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд ӕртыккӕгӕм республикон фотоконкурс «Хуссар Ирыстон 2017 аз». Хайад дзы райстой фараст нывисӕджы. Фотоконкурсмӕ уыдон бавдыстой 80 нывӕй фылдӕр. Уыдон сты хуызистытӕ, пейзажтӕ ӕмӕ абоны Цхинвалы хицӕн бынӕтты нывтӕ. Конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕр нывисджытӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты 26 августы нӕ республикӕйы хӕдбардзинады банымайыны боны цытӕн уагъдцӕуӕг равдысты. Фылдӕр хъӕлӕс чи райса ӕмӕ уӕлдӕр оценкӕтӕ чи райса, уый рамбулджени. Мах бынтондӕр нӕ зонӕм, кӕсы нывтӕ чи сарӕзта, нӕдӕр сыл нӕмттӕ фысти, нӕдӕр сыл ницы фысти. Афтӕ зӕрдӕмӕ мӕ качествомӕ, профессионализм уӕлдӕрджы чи уа, уымӕн фылдӕр оценкӕтӕ райсдженимӕ раст честной игры Хуыцау фӕрсы хъуамӕ рамбула, чи рамбула хӕви. Уӕрӕсейы тырысайы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты не мзӕххон Санкт-Петербурджы Суворовы номыл ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Цыхуырбаты Алан нӕ республикӕйы скъолаты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн ауагъта мастер-класс ахӕм темӕйы фӕдыл: «Методика преподавания и подготовки к ЕГЭ». Мастер-классы ма хайад райста ахуырады министрад ӕмӕ Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ. Сочинение ЕГЭ является заданием повышенной сложности, и некоторые эксперты говорят, что это не школьный уровень, а вузовский. В чем заключается сложность этого задания? Об этом я расскажу чуть позже. Такие встречи учителей, они очень полезные, они содействуют профессиональному общению, делиться опытом, творческими находками, сценариями уроков. Это непременное условие профессионального роста учителя. Поэтому я думаю, что сегодня состоится интересный разговор, интересная встреча, интересный мастер-класс. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 25 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 9 ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Рауардзӕнис чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 8 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм медицинӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.